Vintar nga imado ti bilang dagiti agmulmula ti tabako iti ilida kadagitoy agundaway. Timbatad na ngagdagop ti inamagasut ti bilang dagiti maibilang ato Biko farmers kaya ito'y laeng na udi at ado nga amang no maidasig iti naglabas panawen. Kinananaga po ti daytoy ket ado ti bingay ti lokal na gobyerno ti Biko excise tax no sa dinoy tayo laeng kalabes ket nakaibunong damanen kadagiti farm equipment. Namnamaen ti mayor ang masabet dati target akalawa ang mamulaan ngagdagop ti 3 hektarya at nanod ti kastaket may pasublimet laeng a benepisyo kadagiti mananalo. 2 weeks ago lang, nakapag-ipunong tayo manin kadagiti water pumps, irrigation hoses na maban kadagiti farmers tayo. Nakapag-ibunong tayo bayan iti fertilizers na maban kadakwada. So nga pagyamyaman ang unay dagiti farmers tayo ti tabako at lalo kadagiti magundaway talagang iimbado tinagmula tatta. So baring mamit BJ 300 hectares na mamulaan this year kasi imado talaga tinagmula almost 600 tatati farmers tayo ti tabako nga adon. Siguro admit nga way naalogoy tayo isuta do ticket nagkita da nga talaga nga di lokal ang gobyerno get saan nga agi karilat iti sinsinan no digat aramid ti pagkakitaan anaman dagiti kasakulan da may ited kadakwada nga saan lain dagiti agmulmulat ti tabak at dagiti sa balipay nga dagiti agmulmulat ti nate agmulmulat ti palay actually isudaan datagan may ikan ti kundaway tapno ti tigas taget dagiti nabayagin nga paapen da nga dapat may danon kadakwada may ited kadakwada dagiti yung gusto nga serbisyo para kadakwada iso nga siguro namin tata nakapag-ibunong tayo pa iti upat manin nga traktor tapos nakapag-acquire tayo tata ti kabaro nga bako so nga dagiti tatayat takil akatulungan dagiti farmers tayo tapno ditigas na ganda anti tinagapuanan dagiti tatang na pundo at nagabuhamin iti excise tax so nga maragtransakan na so pagyamyaman ang unay dagiti kakaiyan na yung mga arakop iti panagmulan ti tabako at tultuloy dahito yung may papakita da kada tayo iti regget da ng mga suporta iti dahito ng programa tajay ko nagtadayan nadakkel tanta ti production ti tabako dakkel met laing tanta itang subing excise tax kada tayo ket adun tuman iti may subdi kadakwada met laing so awan ti sabaling ang benepisyo dito yung met na dagiti kakailan ti paset ti panagasaritan ni Mayor Richard Dagala iti ili ti Vintar. Apay mano ti share da Idol Joan kadagiti agundaway manipod iti excise tax ti tobacco. Kadeti na odi Idol Bernard more or less 20 million. Year 2020 no ka DJ na receive da kasi last year the year 2019 da almost 18 million. So ngumatong ang ngumato so there are remaining more years nga harvest na ta iti Vintar Ilocos Norte. So kaadwan ka digiti mulmula datata tabakon. Ngem adamot alternatives so kas pagadigan malpas si tabako season agsublitan to magkadigiti natnateng wenno pagay Idol Joan. Juan Idol Bernard rotation. So alis to napaspas nga panagduras iti iliti Vintar Ilocos Norte. Go ahead Idol Joan. Damag iti iliti Vintar kadwa iti 99.5 Basin Lawag Idol Joan 15 tatak or MN. Maraming salamat ni Idol Joan Kidetan Dakamat report manipod pa lang apo dita ngay Vintar si Wawer.